Hello, apni sob la swagat ase Hornbill TV laga Nagaland Express te. Moi Paul Misen, itia janai dibo aji la khobor. Nationalist Democratic Progressive Party para koise Law Commission of India para controversial Uniform Civil Code implementing kuribole laga toh minority communities aro tribal manu khan laga freedom aro rights te negative impact hobo. Statement te NDPP koise UCC implementing process toh nascent stage te ase, itu nimite party para central sorkar aro 22nd Law Commission members khan bi itu mamla toh consider kuribole urge kurise. Federalism toh Indian Constitution laga basic structure, itu karne bodli kuribole nahoile bi bhangai dibole naparibo koise. India laga idea toh sob sections aro faiths ke respect aro appreciate kuria laga ase koi kena sorkar ke yad dilaise. Zunheboto aro Satakha town laga majote Zunheboto Chakhabama two lane rasta toh ja rati para mati giria nimite manu aro gari khan ja aha kuribole napari kena ase. Ja kali excavator ani kena rasta sapha kuria piche rasta toh 12:30 AM nishina te ekbar khulibole parise, kintu Friday phujor te mati aro bi bishi giri kena rasta bon kuri di kena ase. Zunheboto DC Rahul Bhanuda Mali para janaise etu rasta toh order nadia tak bond kurina rakhibole ase aro kun Zunheboto para Kohima nahoile bi Dimapur te ja aha kuribole ase, tai khan ke Zungte Kandi New Junction nahoile bi JKKK Juivi Kohima Junction nahoile bi Suruhoto Alichin Yangli rasta lobi koise. Tawa, tawa, tawa. Ya. To kak chubi le na chu. Oh, oh. Woo! Oh, tawa. Eh, hipa to kak chubi le ka wa. Eh, chup zu ku pinya. Aya, kam ku pinya. Apa donna. Frog lamp kuma sani frog lamp yo. Manipur te jhamela thaka toh Friday din te bishi drama dikhi paise, Chief Minister N Biren Singh para resign kuribole khobor ula piche. Friday morning te Singh para Governor Anusuiya Uikey ke log pabole appointment rakhishe koa khobor ula piche, tai resign kuribole ase koa laga kotha bishi ulaishe. Etu homoi tai laga supporters aro alag locals khan bi protest kuria shuru hoishe. Local manu khan bishi governor laga ghor bahar te jama kuri kena Biren Singh resign kuribole itia etu homoi nohoi koi kene bishi deri hua koishe. Kintu alag side te Singh laga supporters khan tai laga ghor bahar te jama kuri kena tai ke governor ke log pabole rukhai dishe. Social media khan te Biren Singh laga resignation letter ase koi kena chithi ekta viral jai thakishe. Singh para etu piche te tweet kuri kena koishe tai resign kuribole nohoi. Etu homoi sorkar para janaishe Manipur te internet service bon kuri kena rakhia toh aro bi ahia 5 din tak bon kuri ase. हमने उसको वोट दिया है हमारे सुरक्षा के लिए। अभी वो हमारे फादर है, हमारे गार्जियंस है, तो वो रिजाइन करेगा तो हम लोग किसकी सहारे? अभी वक्त नहीं है उसको रिजाइन करने की। It's not the right time for him to be resign. उसको रिजाइन करने हैं। If he has to be resign, he has to resign after this war is over. Also, Rahul Gandhi also is here today, and a lot of women also tried to reach out to him when he was arriving here at the governor's house. What did you have to say to him? We will like to say to him is like, it's war is happening, so it's a very grateful for us. It's a very blessing for us that he came. At least someone has came to save us. A word is also very, you know, it's a very emotional. We are really grateful that he came because we needed someone to support us. A simple sentence also is like, it's like overwhelming for us. Thank you so much, Rahul Gandhi. Please, please save us from this BJP, we don't want BJP anymore from in our state, in the Manipur. Please, please save us. Thank you so much to the Rahul Gandhi and the Congress. Rahul Gandhi Friday te Manipur Governor Anusuiya Uikey ke log pa piche te media khan ke kotha kurishe. Tai koishe tai hills aro valley te thaka relief camps khan te jai kena communities alag alag ke log paishe aro manu khan khabole nathaka aro dawai khan lagi thaka dikdari ase koishe. Tai koishe etia shanti lagi ase aro gondogol para eku bhal kuribo naparibo. Modi para eku nakwa opor tai ke sawal kuria homoi Rahul Gandhi para koishe tai politics khilibole ahia nai. देखिए, यहाँ मैं शांति की अपील कर रहा हूँ। मणिपुर को शांति की ज़रूरत है, हिंसा से कुछ नहीं होने वाला है। रिलीफ कैंप्स में मैं गया, हर कम्युनिटी से मैंने बात की। रिलीफ कैंप्स में थोड़ी कमियां हैं, दवाई की कमी है, खाने की थोड़ी कमी है, तो सरकार को इन चीज़ों के बारे में एक्शन लेना चाहिए। मगर मेरी अपील है हर व्यक्ति से, मणिपुर के हर व्यक्ति से, कि मणिपुर को शांति की ज़रूरत है। मैं यहाँ हाजिर हूँ, जो भी मैं कर सकता हूँ, जो भी मदद मैं कर सकता हूँ शांति के लिए, मैं करने के लिए तैयार हूँ। सर, प्रधानमंत्री की चुप्पी, सर, पीएम की चुप्पी पे क्या कहेंगे राहुल जी? पीएम चुप है, पीएम की चुप्पी पे आप क्या कहेंगे? पीएम ने एक शब्द नहीं बोला है सर, क्या कहेंगे आप? जी जी। ये यहाँ मैं कोई राजनीतिक स्टेटमेंट करने नहीं आया हूँ, मैं इन चीज़ों पे कमेंट नहीं करूँगा। मैं सिर्फ चाहता हूँ कि यहाँ पे जल्दी से जल्दी शांति आए। Sir, Manipur issue parliament. Nagaland laga Governor La Ganesan ke Nagaland State Bharat Scouts and Guides laga Chief Patron banawole nimite Friday din te ceremony ekta Kohima Raj Bhavan te rakhishe. State Organizing Commissioner Scout John Tochi Mong para NSBSG laga 14th Chief Patron ke officials khan laga age induct kuri dishe. Ganesan para speech te koishe etu movement to jawan manu khan ke tai khan laga sobse bhal te punchai kene responsible citizen aro local, national aro international communities khan laga members hobole karne ase koishe. At the outset, I take this privilege to welcome each one of you to this auspicious program of the induction ceremony of Honorable Governor of Nagaland, Shri La Ganesan, as the Chief Patron of the Nagaland State Bharat Scout and Guides. It is indeed a great joy to have the head of the state to be one Scout and Guides. Amongst the great brotherhood of Scouts, which is movement spread over 216 countries with over 56 million members cutting across race, caste, creed, language and culture, identified with a uniform in one goal, creating a better world. The Bharat Scout and Guides is a voluntary, non-political educational movement for young people, open to all without distinction or origin, race or creed, in accordance with the purpose, principles and method conceived by the founder Lord Baden Powell in 1907. The purpose of the movement is to contribute to the development of young people in achieving their full physical, intellectual, social and spiritual potentials as individual, as responsible citizens, and as member of the local, national and international communities. At the outset, I'm extremely happy to have been inducted as the Chief Patron of the Nagaland State Bharat Scouts and Guides, and to be among this group of Scouts and Guides of Nagaland. The Bharat Scouts and Guides is a voluntary, non-political, educational movement for young people, open to all without distinctions of religion, race, or creed, in accordance with the purpose, principles and methods declared by the founder, Lord Baden Powell, in 1907. The purpose of the movement is to contribute to the development of young people in achieving their full physical, intellectual, social, and spiritual potentials as individuals, as responsible citizens, and as members of the local, national, and international communities. The Scout Guide movement is based on the principles of duty to God, duty to others, and duty to self. Scouting is spread across 216 countries and territories across the world under World Organization of Scout Movement, and 152 countries under World Association of Girl Guide and Girl Scout. In Nagaland State, Bharat Scouts and Guides Association was formed in 1967, and with its pioneers sowing the seeds, it has spread to different corners of the state. I am happy to note that this movement is playing an active and important role in shaping the character of the youth of Nagaland and contributing to the strength of the community harmony, unity, secularism, so that the state marches ahead on the path of progress and prosperity in a peaceful atmosphere. I appreciate each and every member of the National State Bharat Scouts and Guides movement for your selfless service to the state. Rengma Hoho laga search committee para Thursday te notun office bearers chuni loa janai dishe. Hoho laga general session Tseminyu para. MLA Jwenga Seb para etu program te guest of honor thakishe. Tai koishe general session to leader change kuria ekla nohoi kena etia team thaka khan ke achieve kurishe, etu khan celebrate kuribole nimite ase. Outgoing President Polem Tep para notun elect kuria President Engineer Tesinlo Semi ke announcement laga piche te file hand over kuri dishe. Etu homoi OTS laga Principal Dr. Joshua Lorin para notun team nimite pratna kuri dishe. New Market Dimapur te security, safety aro sapa rakhibo nimite aji New Market Business Owners Association para market area te CCTV camera, street light aro dustbin rakhishe. Inaugural program te Dimapur Municipal Council laga Administrator W Manpai Phom para grace kurishe. Etia New Market area te 31 CCTV cameras, 70 opor street lights aro dustbin lagai kena ase. IB ground report sabo reporter Adona Lode. Dimapur te New Market tu ekta one of the busiest market ase, aro yate New Market te bi incident hoile bi, ki ki khobor hoile bi yate pra bishi bhag ulai. New Market te birabole ase koile ajikali hoshiar thakibi, chor manu, especially chor manu. Apni khan ke etia CCTV lagai na apni khan ke etia sai ase, aro kiba bia kam nohoile bi chor kam kuribo koile dui bar, tin bar bhabi kena apni khan yate New Market te ahi kena kam kuribole la bhabi lobi. Aji yate CCTV ekla nohoi kena street light aro dustbin khan bi takan ekta market bi sapa rakhibole, secure rakhibo nimite takan ekta initiative loi kena New Market Business Owner Association tai khan itu organization khan aji itu inaugurate kurise aro itu opor te bi apni khan dikha nisna members khan takan bi aji yate bohi kena aji ekta formal program bi loi loise. Itu opor te bi CCTV aro street light aro itu dustbin khan bi apni khan aji formally inaugurate kurise. Kiman numbers khan hoile bi mohan aro ki laga concept loi kena apni khan itu aji itu ekta program loi loise, itu mohan details koi dibi viewers khan ke bi. Okay, thank you so much, Hornbill TV. Ama khan koa nishina aji ama khan laga president Kakali Chishi, Kakali Achumi, tai laga initiative para ama khan 70 dustbin install kuribo parse New Market Ward 19 te, aro 70 street light. Itu opor te ama khan Ete chor manu aro unwanted incident bishi hoi thake. Etu hisab te ama khan ki ki hoile bi ama khan nije contribute kuri kena New Market karne, Dimapur karne secure, safe hobo karne ama khan CC camera install kuribo koi kena bhabna thakse. Isor la morom pura aji ama khan etu din log kuribo parse. Ama khan 31 CC camera etu Ward 19 New Market area te install kuri kena ase. To ine etu install kuri loise hoile bi management monitor kuribole laga bi ekta challenges bi ase. Kinika apni khan hoile bi etu monitor management khan bi kina age loi jabole ase? Ama khan koa nishina ama khan la staff office te 24/7 monitor kura ase. Etu karne ama khan new night duty bi deploy kuri kena ase. Ama khan office staff on behalf para. Enika kuri kena ama khan New Market survey kuri ase. With this facility, ama khan hopeful ase, yate khushi khushi ene market te, nohole odd time te, odd hours te, ene elements khan, nohole khushi khushi kura youth khan, ki ki activity, illegal, immoral activities khan thakia khan, etu bi to a great extent etu pra curb kuribo, etu pra protect kuribo, etu akha ase. Lagai dia, rakhi dia, install kura, etu tu one part ase. Hoile bi monitor kura aro maintain kura, this the second part. To bhal pra ama khan monitor kuri kena etu facility tu cholai kena jabole etu ama khan sob mili kena kam kuribole etu dangor ekta ase. Yate jua kali he ama khan District Planning and Development Board meeting thakise DC office te. Tate ama khan chairman, honorable chairman and advisor MLA, tai Sir Moatoshi, tai ekta bhabna which was discussed in the last month's meeting, aro kali bi aro further reiterate kura toh, ama khan town, Dimapur town under te thakia business establishment khan, dukan khan sob te etu CCTV camera toh lagabo lage, compulsorily lagabo lage. Etu koa laga ekta kotha thakise, tate DMC ke bi aro DC ke bi etu enforce kuribo nimite etu koi kena ase. To ama khan yate New Market te toh combine kurina amni khan etu already a step ahead etu kuri lua ekta kam ekta hoi jaise. Hoile bi aro yate bi aro further aro area khan cover nohoa khan nohole etu khan further enhancement nohole improvement ki ki lagi ase etu tu apni khan mili kena aro etu kuri loise koile tu alag dusra stretch town khan laga te bi now very soon etu order khan bi olai dibo aro takhan bi individually hoile bi group hoile bi etu streets khan aro elsewhere location khan sob te etu itya tu for security reason and etu better monitoring etu CCTV camera tu halibole laga etu move te jai ase. To ama khan itya etu kuri na thaka te tate improvement kurina adapt kurina etu ama khan New Market te bi kuri na jabole etu hi janai di ase. Dustbin laga apni khan initiative loise aro at the same time DMC side pra bi ama khan etu waste collection etu laga te tu ama khan ekbar review, revisit kurina ama khan Dimapur te sabo etu initiate kura plan kura laga ase. Itya present waste collection system nathaka nohoi, ase. We have waste collection system. Hoile bi problem itya thakia laga waste collection system te problem tu ama khan laga DMC gari tu dangor dangor truck khan hi ase. To etu dangor dangor truck khan pra morning 5 baji pra 8 baji tak hi ama khan dustbin tu uthabo pari ase, waste tu uthabo pari ase. This is the major issue. Hoile bi town area te, DMC area te hoise koile etu japra tu 24 hours generate hoi jai. To etu 24 hours majot te ama khan window period nishina 3 ghonta te he etu japra tu uthabo lage, transport kuribo lage, collect kuribo lage. Etu koise koile ama khan uthabo napara laga itya tu left over kuri ja laga etu bishi jama hoi jai ase. Etu jaga jaga te drainage khan etu para block hoi jai ase. Rasta khan te sabole bhal noa, eyesore location khan bishi garbage jama hoi ja laga. To morning te ahikena ama khan DMC khan labour khan uthai dibo, uthai lua logo logo aro public khan to aro phela suru. Ena hoikena by day time 11, 12 ena pungji jaise koile to aro same na utha nishina eneka hoi jai. To etu laga management part te bi ama khan bishi study kurina consider kura to etia to we need a smaller vehicle so that choto gari para customize vehicle etu ama khan engage kuribo, etu para multiple trips throughout the day etu collection laga bi ekta system ekta workout kuribo. To, to this end, ama khan age te bi ama khan association aro gaonbura aro members khan logote ama khan meeting bi ekta preliminary discussion bi ekta kuri kena ase. Aji aro olop manu attendance to olop dukandar khan aro members khan bi dikhia nimite moi etu aro reiterate kuribole mon ase. Etia ama khan ward 19, etu the New Market aro etia Old Market thaka etu ward 19 aro ward 11, Dangan aro River Belt, etu tu DMC para pilot project ward, pilot ward koina select kurina ase. Etia ama khan kam ene ifale ifale etu flood situation olai kena nohile eneka ene engagement hua para ama khan la kam bi olop slow pace hoi jaise. Hoile bi etia ama khan survey kura ekta baseline survey ekta kuribo lage, eneka ama khan identify kura nimite etia Dangan aro River Belt te tu etu survey tu ekdam jor para jai ase. By this week, next week tu etu khatam hoi jabo. Ama khan New Market te bi etu survey tu etu piche te aro shuru kuribo. Ama khan Murgi Bati etu Naga Bazar side te tu one round of survey tu kurise, aro yate New Market te bi kuribole ase. To etu khan survey kurina basic data tu collect kurise koile how effectively etu ama khan la management tu enhance kuribo. Main intention, main idea tu etu ase. Etu para ama khan etu laga te bi ama khan etu exercise tu kuri kena ahibo. Etu khan kam sob etia ama khan CCTV camera lagaise, street lighting lagaise, nohile dustbin laga kotha koa ase, waste management laga kotha koa ase. Etu authority nohile association ekta para kuria laga kam opor te end users khan, etia members khan, apni khan para etu maintain kuribo lage, etu support kuribo lage. Waste management la hoise koile bi DMC para kiba ene ama khan plan program tu framework tu ama khan banai dibo pare, hoile bi tate cooperation aro support tu apni khan each and every members yate New Market te thaka dukandar khan apni khan sob para etu cooperation tu kuribo lagibo. Eneka hoise koile tu ama khan la system te badlav ekta ahibo, etu asha ase. Etia New Market Business Owner Association ekla nohoi kena sob manu laga security, sob manu laga sapha rakhibo nimite, aro sob manu hoile bi rati te kut kut te jaile bi moikhan ke light dibo nimite tinta ekta, tinta taikhan ekta important step loi kena aji New Market te install kuri dise. Overall, itu chulawole laga tu public nimite ase, aro public laga cooperation, public pra support dibole laga bi itu ekta ase. Taikhan office bearers pra itu install kuri dise, kintu itu maintain kuri kena utilize kuribole laga tu public khan laga hi ase. Sob manu public laga property hisab te moikhan bhabi kena itu New Market hoile bi moikhan sapa laga side phale bi dustbin khan hoile bi para tak moikhan chulai kena age loi jabole sob manu bi kosis kuribo. Moi Adonai Hare with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur. Itu thakishe etia la khobor aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.